Incha samaleta inkuruku samulu nyimbo omo kachwe kuogembo kuru Kisii County kuru Matoke bas. Lakini asa wale abange bamaete ase lugha ya siasa inkuruku omuheshimiwa papa ukurige keruga keke wa MC kuru Matoke bas. Na abaire nkomera na abaiboli abange bakolera sana kuseba kuri kwese kokonya emichango ye bagorotena abana babo bakire chiskuru bakire ko sanfi banyolu baso bitibesa chikuru kuna skuru development kuna inchi bunandega na konyete no mwana oyomo nkamfisi ni akanire kaera lakini nani kanyora bakurikali sakarabu na chibesa nchire mutarwete tokuruka skuru development fees na temete kokwana no deputy principal inga kena chetororo agantebine aye aina mangana yo mwalimu monene ingatama kumakere simi omwalimu agantebi kibese echo no chire kitakere kwakano na tebete kubuna kibese chinkuru mone list agatebe kende ndokero ku na arrangement ena tembe ko baterende abana bange baukaniwa mbaka nyochi admission parent letters asinginjo owata kine sal slip akangene agantebi nakekora tugutanga chi sal slip na baibuli baru kibesa inkamotebi rusi pono chi photocopy oena baibuli na ndi kumubugati certificate chinene chigocha chiritaini agateba the moment mokulise chi photocopy baibuli tibakurubesa lakini eyitali kesambuke skulu ne oinoyo mubwa balimu na chete skulu yae nkanyora obegeta amachiko no gole bitabu no gora kiregento unatora kana chibasa cha development mwana otaliko kwa bakwere nde cleared inchengo sabano omwaziri ito bwana Migosi Ugamba no county director of TSMS nichiri emambi yagaro na motebya mangana yo nande nabaro labobe nande nabateba nabana bonsi batro yikiri sali siliba che university pagende bo yikiri sali silibu echo bachire university eyene rangerebe yemo tora kone na abana bali bakuru emiche mitaka kuagache school ebautimi achibasa chiria kuagachira chinyomba chiabo nande nabongo na tebete abajumbe paka ne chibasa through e-citizen inkoraba alimu bako mobilize abaibuli bakukana bako tena ya tiga chibasa chichia kanu tiga bono muntu robate chinkaire skuru a president no nyaba ntu bakanya komochecheli na siji nini olinero omuraibu ense orochirinki abantu bale ase include school motali abalimu abange chisuku chi principals babwati chikoroba chitown bagulira malimo babwati chigali kwechinene in terms expense chaba ibuli nabataka bale bunge ebiri area e-citizen tega chibasa chia kanu through that query system egere omibuli omutaka anyole time airo mwana kwere in school igobwa ko sababu no mwana bwumukusi omwana gwakendere kwera bakongu nandi kwaboli chikore cyo bugabana bono no ire kirugo manyana balimu include Kenya nke manoti gusi noti wapi no nyuchi bogera parents are frustrated yo create fees in terms of development I've seen anata kwere ndatiko in corona una zi omwana tagolete chikwere ndichi hirimbi on how do you just rimbi chiko cha samangana ya kwere nda clearance abanomu omwaziri ituwe chisemi bwana Migosi ode abana bali batranya chitali silipo banda boyi bachiri chikusi abana bano bakobera isiko bataka kunjo kana